Talanoa ni dadamu sa baleti iko ga kei au. Bucici ena ga ni cakacaka, cau toka noqu senikau. Au lutu wale na noqu metemaki ni mai ni kai. Au voli nanumaka na danu. Toroka sa vuvuga lei Tailevu, a na reta noqu dewa. Torosi ni yanuyanu ni Vanubasu ena koro vulavula. Ia noqu sa vaka me lomalomarua. Ni mai me kani, au voli tamunaka na nana. Oi, ko mada na viavia dau. Ko mada na viavia dau laga sere tiko. Ia, tara kara na mani sa bula vinaka. Bula vinaka. Bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Oi, oi. O ni saravi keitou tiko mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Io. E kavi ni siga Vukelulu edaidai, keitou veikidavaki tale. Keitou veivakatovolea toka na domo i keitou. Io. Ia, e cava na tukuna, ouch. Vaka ko mada na viavia dau laga sere. Na vakabula tu yani na loma ni basi, na loma ni taxi, na minibus, ni dau vakamuria tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veiyasai vuravura. Donu. Ni bula vinaka na noda ni veitokoni voli mai na veiyasai vuravura. Kila dau ka talei vei keimami na raici kemuni. Right. Ni dau bula gole keimami mai ka keitou marautaka tale ga. Donu vinaka. Na dau vakamarautaki kemuni na ni vanua, na duidui vanua ni bula voli kina. Right. Kei na duidui bula ni vakayagataka voli na gauna qo. Donu vinaka sara. Io. So era oca tu na gauna qo. Donu vinaka. So era marau tu. Io. So era galili, so era liwaliwa, io, so era panca. Io. Panca qori na taya. Kevaka mo sa panca, nanuma e dua na ka mo vakayagataka ena yakavi vinaka nikua, da vakavinavinaka tiko. Io. Ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ena veitokoni tiko ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Au dau kila ga ni dau panca na taya. Io. Kevaka da panca na tamata, rogoca, reverse yani ena dua na service station voleka. Io. Kerei iratou na veiqaravi tiko. Me pump mada na yavamu. Au pump mada. Awa, Elio Qase. Io. O tua. Kere vosoti. O tua ga na vituqo. Io, sa mani levu. O tua veitauvi mate vakalailai o koya. Oi, okay. Io, na mate ko tarai Babu, na mataka lailai, tarai koya tale tiko. Sa dua na extra sui sa tubu tiko vei tua. E tubu i vei na gauna? Io. Na backbone vaqo. O Babu, o Daddy. Io. O koya e laurai ni lai X-ray. Io. Ni lai X-ray, ni lai X-ray vaqo, e laurai ni dua na ka e laurai tiko i muri, qai nanumi tiko de dua na extra bone. I muri vei? I muri. Maliwa na sui tu qo. Io. Vata kei koya na sui rabaraba. Na sui tu, e cana, e sega ni cana na sui tu i Demisi. Na cava? Tukuna vei Babu ni mataka na sui tu, na cana na sui mudu. Oi, sui mudu. Io, na sui mudu. Vata koya e mudu tiko ga koya. Oi, io, ko na vanua sara e mudu ya. Io, dua tale na sui. Sui sara. Ko na sui ya, ko na sui dot. Io, sui dot. Ko na sui extra sui qo. Io. Qai vaka toka, e vaka toka na irairai ni dua na leka. Io. E vaka e oro na qavokavoka, e oro. Sa dina. E oro, e oro head. Koya, io, vaka koya vei nomu brother, o Tutua. Koya qori kedatou vataroga tiko qo ni tukuna tiko o ratou mai Debora ni laurai tale tu ga kina e dua na ero. Sega, o Tua ko sega ni tauvimate. A talanoataka tiko na siga na novi au ni a buturaki. Io, e dua na kauwai, kauwai tiko ena tabacakacaka ni ovisa na gauna qo vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Yaga meda na qaqarauni tiko vei keda da suka na cakacaka qo ena vitu. Io. Meda qai taubale suka. Au sa dau vakavinavinaka vakalevu vei kemudrau. Ni drau dau suka vaqo, drau dau taxi. Drau dau taxi cake. Sega ni taxi. Io. Keirau tovolea mo keirau dau lako vata, lako sobu vaqo, keirau veitalanoataka baleta na shift ni mataka, na keirau dui vuvale. Io. Na cava e soso na ka me vavinakataki. Keirau dau veivakatusai. Io. Ena wiliwili ni lasu levu dau cakava tu vei au maula. Sa dau vaqo vei au, sa dau tatau mai vale i ta. Io. E mu sa lai cakacaka. Io. Ka koya i luvequ, lako vei iko lai lasu. Ia na vakabula tiko vei kemuni na gone vuli, keitou vakavinavinaka ni rawa ni sikovi tu mai na studio ni Viti FM. Io. Vei iratou na mata Sunday School, ratou gole sara mai Waikete mai Tailevu. Io, Saint Anne Foundation. Right. Io, Children's Club, Children's Club. Children's Club, right. Ni bula vinaka na kena qasenivuli, na itubutubu ni kauta se gade tiko vata kei na luvemuni. E dua sara na nodra basi. Dua sara na nodra basi. Right. Ya na nodra nanumi tiko ira na luveda. Sunday school, e? Sunday school. Au lesu yani na siga nanoa, carubi tu na qito pani mai vale. Ko ira na gone. Sa siga. roundabout. Siga Vukelulu, oso, dua na side na pani, dua na side na taya. Io. Au sa vaqo vei ira, kerekere, sa Siga Vukelulu nikua, na macawa mai qo sa tekivu na vuli. Ka ca qai tarogi iko mai qasenivuli ena macawa mai qo. Io, io. Sa answer yani. Pani, io, taya, taya, mapolo. Kila ni tu, rogoca qo, ni tu ga qori ko na qito pani, da qaqarauni ra gone, ra raica vinaka tiko, ni pani, na polo ni pani e viritaki. Io, donu, donu. Qaqarauni qai so na polo ni pani sa yali tani kena, io, na kena green. Iwalo, ko na ka green. Right. Sa qai dau vaka tu na, sa, sa, sa. Io. Koya ni dau viritaki vaqo qai dau yali, qai dau lai vaqarai. Qai dau ni sega, da qaqarauni, da qaqarauni. Tukuna mai vaka toka na rairai ni vutu, tukuna mai. Tukuna mai vaka toka na rairai ni vutu, e? Oti ya na gauna sa dau lai ni vaka na rairai ni vutu, Davis. A baleta e vutuvutu ya qai raba i levu. Sa dau tu vaqo qai cici yani eratou na gone, eratou sa lako. Io, koya tu bibi tu kina me dau raica vinaka, kevaka sa qito tiko, ra raica na polo ni pani. Io. Qo ratou qai kidacala sa vuka mai dua na vo ni makita. Io, io, tovolea, Nemesi, tovolea kevaka sa qito pani, mo dau vakayagataka mai na koro na vo ni vutu. Vo ni vutu me dravusi. Drava ni basi Tacirua vei Atu, a gole tiko qori e Wailoku, vakanuinui vinaka kei na nomuni pasidia ena mataka vinaka. Na basi tale ga ni Sakoca, Guil. O, basi ni Sakoca. Right. Na vole vu na dau sema voli tiko mai dua na turaga, dua na turaga ga, turaga. Io. Dau sema voli mai, blast tu na retio. Right. Ena basi ni Sakoca. Donu vinaka. Vakabula tale tiko ga vei TJ, LM42. Vinaka vakalevu sara. Kemuni kece sara. E sa 42. LM41, LM41. Raica, raica, vakaveisau cala sara na qio koya. Io. Neutral tu ga brake. LM41 TJ, kei kemudou kece sara na kena pasidia, vinaka vakalevu sara. Vei kemuni taucoko sara na vakarorogo tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Bake Express. Breakfast Crackers.